Huria ni debata na hinaholongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di dia pehita maringanan di bagasan partikianon totong ta paradero hadok pikrata dinalaho maparsaulion hatani Tuhan lau patugun haporsyauta lama dalani akaryarita aleni jumulu tapasadaro hadok pikrata tu debata martangya kita. Muliate ma hupasa ruan nami tuho ali dibata nami dibata Jahoba dibata parong rohana sumurung di bagasan tikyo Tuhan paluas mahami didongani todim parbadia dinalaho tumangin hatam pami di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amin. Huria ni Tuhan, hata ni Tuhan na saur tuhita, dia nek mai sian buku perpesalmen bidu pitu puluh sada, mamuka mesane sada, ro dia onom, hujahau kami ma tuhita ganu marsada-sada odo hata ni Tuhata. Marhaporusan tuho doau ali Jahoba, dang tagamon murak au saling lilingna. Sailuahum ma'au marhite-hite hati gorammu. Jala palua au. Sai paeleng ma pinggol mutu au. Jala urupi au. Sai homa gabe partano batu wadiau. Tawinganan bongotakku totong. Nunga pola di parbagaho urupamu au. Ai hodo partano batu aku jala haporusakku. Ali di batakku. Sai palua maau sentangan ni parjahati. Sentangan ni pargeduk do si bahe gogo. Ai hodo pakirimoku ali Tuhan Jahoba. Nalom ni rohaku sian sete-heteokku. Nang mangusade tu hodo au sian bortian. Hodo si parmudu au sian butuhan ni dainang. Sai hodo totong pujiokku. Ido yanggo sahana. Dihita saluhuna akadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Yakid do hami sudenak kita hiado hita mabiar, hiado hita tahutam. Jala totu ragam do nama baik kita mabiar do tahutam. Adong doon mabiar mangadupi sasahalak. Adong muse doon mabiar mangadupi akahamateon. Mabiar mangadupi akaparsahiton. Dohot mabiar mangadupi akasitahonon naro di bagasan parngoluon. Wajar doa manginang mabiar. Alay narikot rajumatta. Narikot atusatta molo ditiki na tahutani hita. Ditiki nama biari hita. Ise do nagabe tabaen. Partana batuatta. Manang tu ise do hita maporos. Omma natung masarik ko situtu atu satta. Marhite-hite turpu jamita nasa tu hita diapala partikianon. Tung masetakas situtu do di paadar perpesalmen. Dido akka piga-piga pada bisuk pada narobi. Parpesalmen bidu pitu puluh sadon oma na ginuriton ni Raja David. Di bagasan hatuaon na ibana, di bagasan biar ni roha ibana. Di siala sahala anak konna na totong di hawologi ibana. Nang mamusa ibana, ima siap salom. Jadi di bagasan akka biar ni rohai
Maporus do ima si Raja David manang perpesalmenot tu debata. Di pasat ibana do holsoni rohana. Di do ibana do marhaporusa tuho do au ali Jahuba. Dang tagamon murak au saliling-liling na. Di papos ibana rohana tu debata, neko nima tu debata sabing do ibana marhaporusan, neko nima tu debata sabing do ima di pasa ibana kolsoni rohana, jala porsia situtu do ibana. Dintikin nama porus ibana tu debata, dan gabe haurahon ibana, dan gabe murak ibana, dan gabe pailaun ni debata, dan gabe pasompon ni debata. Ale ditikin apa porus ibana di debata di hatua onnai positutudo rohana naik kodonganan jela urupan di debata do ibana. Amanginang buku perpesalme bidu 71 sasitong na sadatangyang doon. Sadatangyang pangiduan ni perpesalmen si Raja David ditiki hatuonna nunga matua ibana nunga habis gogo ibana. Alai anggo parto dionna dohok pos nerohana tu debata luar biasa. Dang matua, dang sumurut, dang lamgale. Di pasahat ibana do asas totong di leo debata halua tu ibana marhiti-hiti akahati goran. Dihita kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan na Yesus Kristus. Tangiyang pasahaton hadiriot tu debata ditiki hatuaon. Manang ditiki na tahutan manang di bagasan akka biar niroha. Di pataridahon si Raja David. Pos totong ibana tu debata. Mapurs ibadah tu debata. Di ibana debata gabi pangusadian di bagasan nakanguluna. Bahkan takasdo di pasahat ima turpu jami taon sian si hete-hete on na penua totong marhaporu satu debata. Siya burtin di dahinang pe. Jadi mulai sian si hete-hete hon tu ditiki ima gogo ibana ditiki lam galimu si pamatang na. Totong do ibana marhaporu satu debata. Totong do ibana debata gabe partano batuan di bagasan akka parngulun na. Dita kadamang do dainang. Mula ta baim majo akka ruji-ruji ulaning di bagasan akka parngulot ta. Buhado tutuhita te. Ditiki hagaliot ta. Buhado hita ditiki na mabir hita. Mabir mengadupi akan masa. Akan marsahi mabir mate. Akan marsitaunon. Mabir tarura. Akan bergumul. Dia takut pergumulannya itu mengalahkannya. Alai marhite-hite turpu jamitau ditogi hodo hita salhuna na parjolo sahali asa totok kita mabai debata gabe partano batuata di bagasan nakaparngoluon. Mabai debata gabe partano batuan di bagasan parngoluon. Satu sikap menunjukkan kualitas iman yang benar kepada Kristus. Mabai debata gabe partano batuan. Satu sikap yang begitu luar biasa. Kenapa? Bahasa matabani madebata gabe partano batuata. Monodung debata taban gabe partano batuan di bagasan parngulota dan gabe tarurak kita. Dan gabe ditaluo si taononi kita. Kita tidak akan pernah dipermalukan. Karena Kristus yang menjadi kekuatan kita. Kristus yang menjadi batu perlindungan kita. Kristus yang menjadi pertahanan kita. Dia akan senantiasa mengorbankan dirinya bagi kita. Supaya kita tidak dipermalukan oleh dunia ini. Supaya kita tidak dihancurkan oleh segala kelemahan-kelemahan kita. Maka mari hidup. Mangulu mahita. Tabay madibatay gabi partano batuhatta.
di bagasan nakaparngoluan. Eko tadok mamanginang di bagasan hagaliokku. Di batado partano batuakku. Di tonga-tonga ni rumah tanggaku. Di batado partano batuakku. Di bagasan akka arsak ni rohakku. Di batado partano batuakku. Dangtar ura kau bahenon niya kaholsokku. Alay ko gabi margogo duaw ay Kristus ido. Na malagogo tuaw gabi buhutaluhon akka parukilon na mga rom akka molukko. Amanginang na hinalonga di bagasa Tuhat ta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jami taon na paduahon las di pangiduhod do tuhita ganuk marsada-sada. Asa sudina kita na porsia nang ditubus Yesus Kristus parholong roha na sumurungi ikototong marhaporusan hulang tibana. Gudang no sonaryo na manginang sa dietong guguna siadongan na haburjon na akaparpangka na bui paluahon ibana siya nakasi taonon na gabidang all iba na mapurus to di bata. Ale anggo hita manginang sude nang julman nang ditobus Jesus Kristus sude na kita nang disesa dosata marhite-hite holong ni Kristus ikotabay may iba na gabi haporusata tabay iba na gabi pangudyok kita molo maporus ita tu Kristus lingguman na do kita molo taban iba na gabi haporusata gabi dalu do akka nanaing pailahok kita. Kaso naroon na manginang dunia ini sekarang ini luar biasa serangannya kepada orang-orang beriman. Dunia yang sudah sangat tua ini luar biasa ingin melemahkan iman kita. Hal ini asa unang galih hapor siapay. Asa totong margogo kita. Mga do piak kaparo kilo ni. Marhaporusam mahita tu di batasa bing. Di bagasa Yesus Kristus. Kristus ima gabi haporusata. Kristus ima gabi partano batuata. Jala Kristus ima gabi natotong mangudion akaparnglota. Naparpuli sa hali akadamang do dayna. Sa turpu jami taon nang di pasahat tona tuhita. Mulai didok ko parpasalmen na kaningan. Siyan sihetehon. Siyan bortian ni dainang. Totong iba na marhaporo satu di bata. Maka kita semuanya tanpa terkecuali. Baik orang kaya, baik orang miskin, baik pejabat, baik petani. Siapapun kita di dalam kehidupan kita pada saat ini. Maka kita akan tetap marhaporu satu di bata. Di bagasan las ni roha. Di bagasan akarsak ni roha. Molo totok kita marhaporusan jalama bad di batay gabi partano batuata. Sampai ujung ningolutta. Sampai ubanok kita. Sampai saur matua kita meninggal ho portibion. Pasti kita diodiho debata molo porsia kita molo marhaporusa kita molo tabain Kristus gabe partano batuatta di bagasana kaparngoluon. Ala ni ngot tamu na mamanginang unang be gogo muna unang be pikiran muna unang be arsak muna alay debata nama haporusata iba nama partano batuatta saat di ujung ningolutta. Amin martanya kita. Mulia temah pasa ruan nami tuho di bata nami. Hodo tutu gabi partano batuan nami. Haporusan nami. Na totong mangodihok kami di sude akka hagalion nami. Di sude akka arsak ni roha nami. Porsedo kami Tuhan. Mulu mapurus sami jalaho hamba partano batuan nami. Dan gabi tarurak kami alanya ke arsak ni roha nami. Mulia timadiho Tuhan nami.
di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuho. Amin. Horas madihi takadamang do dainang di batama mamasu-masu hita.